Namai ge anui ngking sam gai rabe, king sam gai rabe sambam zene, nnum tew makbe gu mi hingkube. Aize ziekua gene pe kie sing rabe chî mak ke lei, i ne ning ai ze kanzeibe rang ai de lei, mi hingkube kacheube ze danger. Danger of unbelieving heart. Nnum tew makbe lung gu mi hingkube kacheube lam ge kecheîne anui pin sam ra de lei. Nnum tew makbe lungsuipungbe ze Bible ne ntingsang nting ra hangge rang bam de lei. Israelme penui nnum tew makbe ziegene ngkuidui nai buitungdui luabe ram, samria gaibe ram pie ka tat dai lu ze, kahereube ne phui lei ze, complain tewbe ne phui ze pie ka tat ze, Ijipram ge penui ndaigum tak tew lung mei ze Ijipram ne i bi dai lei seu ze, penui dage nnum kansiabe, nnum tew tâ dibe pat tibe luage, penui kebang tewbe bambe ram Ijipram du ze ning tat dai di, ning tat dai di ze bam de lei. Aige Periak Leisi 11 gu pedum 5 ge aseu rang ai lei. Ijipram ge pe mî pei mak ze heka zi nggaine ramme, peduipungbe gaine ramme, zai tingrâ mâ ramme, tingrâ giebe ramme, zai tingrâ habe ramme tewbe ze mi ning dau desang lei seu ze, Kanaanram samria gaibe ram tat ra hang ze tat lu ze kecheîne hereubi ai dege, Ijipram ge tew ra sak ra ngau lube zene i nteu lei ze, ning heli tat ti, nnum sia tat ti, ning tegei tat ti, nnum tâ dibe sam ramme ze penui dage sapat kai de lei. Aize mi hingkube danger kesangbe lei kacheube ze anui chi ai mi ke lei. Nnum tew makbe â ne sia kakesangbe, kesiabe leine gu pî bang, nai kesiabe, kemakbe, tewphui lak rabe, tew nsang lak rabe leine patbe pî bang, dimchube pî bang de lei kacheube ze anui chi mi ai ke lei. Namai nang runne nang chu nnum kansia mei, nnum mi tâ di mei, zai mâ ge tew ra hang nnum maime zu ze nang nnum tew tâ di mei, zai nang gu herakiangname du nang nnum tew mak mei, zai nang sikiname du nang nnum tew mak mei. Chi nnum kansiabe leine ze mâ yibe pat rabe pî bang mak ke lei, kesiabe leine chigene pat de lei. Nnum tew mak pei daga kechui rabe nchui runne pheu ze, yibe tew lu duibe nchui tuai chi tâ di ze, kesiabe leine ze chigene mpung pat ze pe pî bang pe mâ dimchu ze bam la leu de lei kacheube ze anui chî mi lu ze nting ai ke lei kacheube rang ai lei. Nnum tew makbe aizane Hera ze sa kansiabe, herat ndam gaibe, peling makbe, zai ngeu gai dau lakbe hangge riammaibe nai kat kau lei. Hera ne pei gu lei be ze anai ne nnum tew mak. Hera ne chi tew ra lei be ze, aine tewbe ne ne kau chi tew ra lau ze nnum tew mak. Acheu bam dizai ne, chi Hera du sa kansiabe, nangnui ne Hera ai lei, ai lei siabe ramme point tew lu ze sa mak leu se du, zai herat ndam gaibe, peling makbe, ngeu gai dau lakbe kau lei ze, sa kansiabe riâ kau lei nang nnum tew makbe ze. Mâ pelui serakbe cancer rarit gumbe zene, herakiangna ramme ge, herui sie pumchi tew nggakeu ra hangge pat ze bambe lei. Chibe leine ze nnum tew makbe gene pat de lei. Zai chi nnum tew makbe lungsui â ne mâ ti mak ze ngga gai de ra hangge Hera ne du rang tuai lang lei. Chine nnum tew makbe zane ngga gai du de lei, sia du de lei, kibe pat lak ke lei. Chidaze nnum kamibe ze anui hangge kannang de lei. Nnum makbe kacheube ge kesiabe ze dimchu di de lei seube ze anui chi ai ke lei. Chiziegene anui kat-kat ze kacheu nrak ze lung ra hang rang lu rang dai, rang dai ze rangkia gai dai lamui lei. Anui haimena hangkat ne hangkat ze kannangbe nchui bam kam lei. Kelak yipeu du kelak sia kau du nang, pepum yipeu du pepum siabipeu du nang, heleu yi kau du heleu siabi kau du nang, hang yipeu du hang siabi kau du nang, kat-kat du nangbe nchui kam lei. Ia mâ leine la de lei, nang chu nang ta de lei kaseu mak lei. Chigum ze anui kat-kat chu kacheu helei ze, kat-kat chu kannangbe ze, chi lu ze, namai i la de leibe zene hege ze pie ka tat ti mak ra. Chize anui nting ai ke lei. Israelme gum ze samria gaibe ram wangchang rabe, pe gut chi ta di kau, mpuiki tat ke hereu bei ge, ncheine nzei bei ge, pie katap te dai ze Ijipram gu ne i dai me. Heube ze anui dage pat kansui lei. Cheine mâ ge tew hereu bi zat kaibe luage, pau tew mak ka hebam di leine i ra kau me, chilia ne i dai me, seube ze me dage i bibe luak ke gap ne tei keda lu ze, melung hepeu rai ngin prit ta ra hang su kelabe ’nsui ramme anui dage patpat lei. Chibe ziegene chigum ze anui ’nting ai ke lei. Tingwang nai nguak kat tew lu ze, chîngchu bambe ringting, mâ kibe, lugaichibe, kahezeibe lungsuipungbe zene, mâ leine ge lungtuachu ze bam ra hangge, pampui dim mai ze bam gu lei. Aize ’nnum kamibe gene pat lei nui. ’Nnum mi mak te na, Tingwang nai nang nguak kat tu tew chi la. Zai mâ kibe du luai chi la. Kesiabe hang luai kam, negative hang luai kam di gu lei. Kane kahezeibe, mâ kibe, lugaichibe, zai Hera nai nguak kat tewbe ze ’nnum kamibe gene pat de lei. Chibe, chigumbe ringting zene lungtuachu rabe pi bang de lei. Bible ne acheu ze John 3 gu 18 ge rang ai lei. Pa ge, chize Jisu Tingwang na ge, ’nnum kamibe kau ze â tew'ngkui gai me lei. Mi ge ’nnum mi makbe kau ze â kenu ge tew'ngkui gai ’nde lei. Hera na hangkat gap bambe peu ji ge pa ’nnum mi mak taibe ziegeneu se lei. Chi ’nnum makbe, aize ’nnum mâ kedabe leine lunai kam lei kane, Hera na zu ’nnum tew makbe gu zane lunai chi lak ke lei, ’nnum makbe za kahemuibe chang di de lei se lei. Chine ’nnum tew gaibe, Hera zu ’nnum tew gaibe, Hera sam ge ’nnum mi gaibe, kat-kat zu ’nnum mi gaibe, ’nnum tew gaibe gene mâ leine pa ku lei. Penâu penapeu kakechangbe, kat-kat tu mâ kecheîne ge ’nnum siabe rai, ’nnum tew makbe rai pat ze, ’nnum tew makbe sam kakpat kai di lei sa, hangkat lei, hangkat lei ze, ’nnum tew makbe ramme kaisua hang ze, siabi, siabi, siabi tat ti gu lei. Kat-kat chu ’nnum mi sing lu ze mâ ning degeibe ga lu sui bam di da za, ibi, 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 kat-kat tu ’nnum du ’nnum mi bibi. Kaseube ze, chîngchu kau lei. Chidaze ’nnum tew makbe, lungsuipungbe kaseube ze mi kehingbe kau de lei, danger de lei seube ze anui chi gai lu ze, I ’nnum tew makbe lungsui, a dagene lutua gai lau ze Tingwang dagene kie ze, ’nnum mi lube, Hera du du, mi kangpuipeu du du, mi si mi kina du du, mi nâu mi napeu du du, ’nnum mi lube ringting tew ze lung ke lei seube rang gai lei. Seube lube ’nteube na reige peize Hera ne hingnam gai zai tew'ntip kaibe peichang di lau. Amen.